Halo bunda-bunda semua yang mau belajar mancing. Nah, kali ini saya mau mancing ikan master ya. Nah, kayak yang saya pakai kail neokarbon nomor 1. Nah, ini cara pasang umpannya. Pakai umpan lumut sawah yang lembut. Kalau yang kasar ini susah dicantolin ke kailnya. Nah, udah dipasang, lempar ke arus yang agak deras. Nah, karena ikan master sukanya di air yang deras. Lempar, kita tunggu beberapa saat ya. Nah, kebetulan ini air sungai Ciulannya lagi jernih, lagi bagus. Nah, kita simpan. Nah, kalau udah dilempar ke arus deras, kita tinggal tunggu. Biasanya gak lama kalau air lagi jernih gini. Nah, ini selang beberapa menit langsung ada pergerakan nih. Nah, ujung jurang bergetar. Cuma ini yang makan masih kecil ya. Nah, di akhir ini saya rilis. Nah,